Ehi, bundì! Già tornâts o sês? Alore, us à plasût pardabon il prin video di Minecraft, eh? Vuê o torni su Minecraft par fâ sù un edifici bielon, il municipi di Pordenon. Ops, o ai fat ancje une rime. Lu cognossêso? Intant, come prime robe, o voi a cjoli blocs. Ben po, vuê lu cambiarìn di puest. O ai decidût di fâ il municipi lassù insom. Mi somee di vê viodût che al è un toc di prât cence arbui. Ah, a proposit, intant che o cjamini fin là insom, us visi che Minecraft al è disponibil ancje par furlan. Duncje, se lu doprais cumò, o podês fâ come me. Selezionait la lenghe furlane dal menù. Zuiâ par furlan al sarà une vore plui divertent. Scomencìn dal plantiere. Par cierts particolârs o doprarai l'arenari, parcè che no mi pâr che il municipi al sedi fat dut di piere o di modons. Se o tornìn indaûr dal timp, o scuviergìn che il palaç al jere pe plui part fat di cuet, no di persut, eh, e che po altris materiâi a son stâts zontâts a man a man che si fasevin lavôrs di ristruturazion o di ampliament. Guardate come ho messo i blocchi, a primo impatto vi potrà sembrare strano, ma per aggiungere texture, come si direbbe in inglese, ho alternato pietre con cobblestone. Claps, ecco i claps. Piçul salt temporâl. E cumò o larai sù par cheste impalcadure di bambù par lâ indevant cul prin plan. E intant us conti ancjemò alc sul edifici. Savêso che te tor centrâl al è un orloi astronomic lunâr? Detta così pare che stia parlando del futuro, in realtà è stato costruito nel 1500. Nel 1800 invece questo palazzo ha vissuto la sua epoca più artistica, se così possiamo chiamarla, con una mostra d'arte arricchita a qualche decennio di distanza da una donazione del pittore Michelangelo Grigoletti. E cussì il municipi di Pordenon al è stât par tant timp ancje la pinacoteche de citât. Ben, chi cumò o seri dut cul arenari e o disarès che si viodìn di sot, parcè che al è rivât il moment di butâ jù lis impalcaduris. Un, doi, trê, e ve il municipi. Ma, oh, alore, us ai dit che si viodìn di sot. Ce fasêso ancjemò li? O podìn duncje viodi il palaç inte sô interece. La loze di sot cun arcs gotics, là che te ete di mieç si aministrave la justizie e si fasevin lis riunions uficiâls. Invezit, tal prin plan, chel cul barcon, clamât Balcone dei Proclami, si tignivin lis cortis di grants, lis armis, ma si fasevin ancje spetacui teatrâi di intratigniment. Ah, a proposito, lo sapete che la campana in alto è la stessa dal 1838? Viene suonata da due figure in pietra, i due mori. Nei secoli il municipio ha attraversato parecchi cambiamenti e gli ultimi lavori di ingrandimento sono terminati nel 1976. Ben, ancje par vuê il gno lavôr al è finît. O speri che il video us sedi plasût. No stait a dismenteâsi di fracâ il poleâr. E se o volês viodi altris videos, clicait tal cuadratut che al salte fûr ae fin di chest. Nô si viodìn plui indenant. Maman!